Non malom rat asai klembang rat athengno kacheklang dong ke Litsong Rongphar henlo. Litsong Rongphar ke-ongdung Karbi arat aphan kerap sitame rat athengno thekpon longlo. Lapen alangli Karbi akhei alongle phelang kechekebi aso atum kachoraipi adim aklong along anta palongpidunlo. Lasonthotsi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar sitame lason thakthaksi rat aphan akeme akeme asai chepaklanglo. Laso ajok alangliphan Karbi Anglong arat do-an atum sitame aning padoklo. Alanglitum banghini mate Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti Kathar alanglitum banghini abangke Assam angkangpi ajakong kethenei KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kaprek atum phere jo angbong sitame alanglitum banghini abangke nangte nang nete ne pusi rat athengno along klangponlo. Bonta KAAC CEM Ronghang aputhak Angtong Ingti pen Litsong Rongphar atum kachesong abangke ahokpet akachesong loma? Mate rat athengno kachepaklang chot aphanlo? Angtong Ingti Kathar pen Litsong Rongphar atum banghini ke KAAC CEM Ronghang aphan anta pekpe pu rat kapachethan aphan chotloma, mate ahokpet amethang apok kachelana aphanlo? Athe Litsong Rongphar rat athengno KAAC CEM Ronghang aphan akachesong abangke ahokpet akachesong kali. Amethang ahem arit kachelana ponji aphan chot. Amethang ahem kachelana aphan tangka kevang athai kave ongsi rat athengno KAAC aphan aning kedokde kachepaklang chot. Bangso alam lake KATV pen le Litsong Rongphar aphan anong kejut thap alam kali. Bangso alam lake KAAC CEM Tuliram Ronghang pen Chiti niphai 1 arni amethang asai hem aboha mate CEM bungalow along kaningje pon alamthe arju sinang. Litsong aphan ta biswas non, nephan nangtok non, helang thom bang prang lang. Punu nangning oi-ri, Litsong le. Nephan punu nangning oi-ri. Neke kaprek keklem athai jalon neke. Hem an nisi chelang nang, hem hum ta. Lasi punu, ne nangphan nangsorsa sete ne ta cholongledet. Lasi nangphan nangsorsa nangkok. Kali alam ta neke nangsorsa nangkok dingpik ke. Litsong aphan ta biswas non, nephan nangtok non, helang thom bang prang lang. Punu nangning oi-ri, Litsong le. Nephan punu nangning oi-ri. Neke kaprek keklem athai jalon neke. Hem an nisi chelang nang, hem hum ta. Lasi punu, ne nangphan nangsorsa sete ne ta cholongledet. Lasi nangphan nangsorsa nangkok. Kali alam ta neke nangsorsa nangkok dingpik ke. Ahok, KAAC CEM Ronghang kaningje pon ke punu nangning oi-ri. Kaprek klem athai avedetlo. Nesi hem rit kachelana chot nangphan nangsorsa se pulote ne ta cholongledetpo. Lasi kalili alam ta nangphan nangsorsa nangkoklo pusi Litsong Rongphar message nangkelo pusi CEM Ronghang pen ningje pon. Halapu Angtong Ingti sitame alangli kacharli ahut tangka kerapdun pen danglok Karbi kitchen kachobiji puta lakh 1 lang kerapdun. Lapen anparta Sarthe Phangcho alongle kachesong ahut ta lakh 5 tangka ne Angtong aphan rapdun longlo. Lapen kejutsi abang advocate aphan kipi nangji puta 50,000 atangka rat rapdun longlang. Seta ladak vangpo neliphan nang-ingtonpo puta CEM Ronghang pen Angtong Ingti aputhak Chiti niphai 1 arni ningje pon. Angtong ta neli ke, monit atum ke neli ke, kaita inghon man. Lo kaporhe isi ta man to neli 10,000, ingkoi, 30 rapdun pon, 50,000. Anke 50,000 rapdun pon. Ahut apen ke last ke Karbi kitchen si klempo Karbi. Ahan si Guwahati along chojorpo pusi neli lakh 1 lang rap. Anke la Sarthe Phangcho alongle ta neli lok si keklem si poisa pidun. Lakh 5 bak do. Last ke ukil a-fees he. Alang tong vang vanglo. O sir, ukil a-fees pi nanglang pusi, 50,000 nanglang sir pusi neli pidunlo 50,000. Anke dak vangpo Karbi Anglong vangpo nephan nang-ingtonpo. Angtong ta neli ke, monit atum ke neli ke, kaita inghon man. Lo kaporhe isi ta man to neli 10,000, ingkoi, 30 rapdun pon, 50,000. Anke 50,000 rapdun pon. Ahut apen ke last ke Karbi kitchen si klempo Karbi. Ahan si Guwahati along chojorpo pusi neli lakh 1 lang rap. Anke la Sarthe Phangcho alongle ta neli lok si keklem si poisa pidun. Lakh 5 bak do. Last ke ukil a-fees he. Alang tong vang vanglo. O sir, ukil a-fees pi nanglang pusi, 50,000 nanglang sir pusi neli pidunlo 50,000. Anke dak vangpo Karbi Anglong vangpo nephan nang-ingtonpo. Laso ateng pen jongsi langdam pulote Litsong Rongphar sitame anerlo ke rat athengno along KAAC CEM Ronghang aphan kalili kalanglang sorsarpo, aning avelote KAAC CEM Ronghang aphan phone call po, kasorsar anam abangke cho-en dampo. Lasonthotsi Angtong Ingti Kathar sitame rat athengno along CEM Ronghang aphan untik sorsapo ajo abangke anam cho-endampo. Laso ateng pulote Angtong Ingti lapen Litsong Rongphar banghini atum sitame rat athengno lapen social media along kasorsa anam abangke KAAC CEM Ronghang alongsi cho-endambom. Non CEM kaningje alam ateng pen langdam pulote Angtong Ingti pen Litsong Rongphar banghini atum ta CEM Ronghang aphan rat athengno kiputot abangke amethang apok lapen methang ahemtun kachelana aphan chot pusi mathadam memelo. News report.